Ганночку, а сьогодні вже й замуж віддаємо. Ну що ж ти зробиш? Деньочки бегуть, годочки стріляються. А що ж ти зробиш? А Ганочка все подростала, подростала і виросла наконець. Не хвилюйся, дай Боже, буде і добра доля. Чого ти Ой, переживаєш? хто ж його знає, як там їй буде. Але давай я сюди, треба ж дишу поставити, зараз прийдуть коровайнички. Так, рідненька, так, зараз ти, зараз, Давай зараз, став, зараз зараз прийдуть буду наші ставити. коровайнички. Послала ж ти до всіх мусить ідуть. Ідуть, хто там стукає? Ах, коровайнички, заходьте, заходьте, будьте ласка. Заходьте. Добрий вечір в хату. Добрий вечір. Ждали, приглашали, ми й прийшли. От ждали, ми вже заждалися. Заждалися. Простіте, може, опоздали. Ох, то ж успієте ж коровая зависити, я думаю. Ну, може, зміє. Вечір довгий. Так, давайте спершу помиє руки. Господар, поливай їм на руки. Поливаю, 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 коровайнички, поливаю. Та добре руки мийте. Я вдома мила. Тож вдома ми вдома теж прийшли коровая замішувати. Ну, то ще помию. Так. А то що ж люди будуть казати? Добре помила. Добре. Я не віра, Ох, помила. Чисто. Може, вдома не видно не буде, задумай? Вода свіженька, промисловенька. Ну, давайте. Помолимося. О, де ми наші ховали? Першим разом Божим розказом. Хай ми просимо Господа Бога нашого, і матір Божу, батька, матера, гостей званих сусіду проханих. Веліте благословення нашій молодій, коровая замесити. Хай Бог благословить. Другим разом Божим розказом. Найперше просимо Господа Бога нашого, матір Божу, батька, матера, гостей званих сусідів проханих. Веліте благословіте нашій молодій, коровая замесити. Хай Бог благословить. Третім разом Божим розказом. Найперше просимо Господа Бога нашого, матір Божу, батька, матера, гостей званих сусідів проханих. Веліте благословіте нашій молоді, коровая замесити. Хай Бог благословить. Ну, давайте. Діти коровайнички. Водички. Мука у нас пшенична і вода кринична. Є звичайно святую водичку, потім сиплем соль, дрожджі, сахар. Всього попроха, щоб і не солоно надто було. Ну і щоб Щоб солодко молоді, щоб було з молодим. Ну, а сиплемо муку, так, щоб всипати зараз, бо як много раз будемо посипати, То не вдасться, не вдасться. Я їду, щоб удався коровай. Зараз ми вже не перші коровай. О, я їду, бо що ж будуть казати? Ми вже їх перенесили много. Щоб усе було до ладу. Дай Боже, святий короваю, ой, святий коровай, я ж тебе розчиняю, я ж тебе розчиняю, кладу шишечки руди, кладу шишечки руди, вже в мамки ой не бути, вже в мамки ой не бути. Ну що, спотіла, втомилась, ніша. Хороше місяця, ой, хороше. Хороше, хороше, хороше. Буде хороше. Хороші буде. Ну, глядіте, ми сіте добре. Добре, добре. Закрилася. Добре, вже бачите, змокрили, бачите, почти що готово. Ой, святий короваю, ой, святий коровай, я ж тебе розчиняю, я ж тебе розчиняю. Кладу шишечки руки, кладу шишечки руки, вже мамки дай не бути, вже мамки дай не бути. Ну що, вже замісився я так. Мат буде мокра. От вона хапиш, Встає, з носа свого хвалю, держи. Отстає, отстає, руку отстало, все. Ну що, ви не замішали там? Перехрести. Бо бачите, якого моя Ганночка натішника виткала. Геть уж ночей не спала, ткала та вишивала. Ой, молодець наша. Ну, хай, ну, щоб наш коровай вирос високий, хороший. Щоб ніде не лопнув. Ну, дай Боже. Перенеси Дай Боже, дай місяць. Боже. А ви ж руки помийте. Руки. Неси в тепле місечко, хай сходить. Понесу і печи буду. А ти ж, господар, гляди, де частуй, коровай. Частую, частую корованечку. Як плечі змокрили, значить добре робили. Коли сказали, поки плече не змокрі, то хліб не замішали. А гету водичку беремо і несемо, виливаємо на плодове деревце, щоб наші молоді були плідні, щоб не були пустині. Проходьте, проходьте, будьте ласка, проходьте за стіл. Зараз і господинка подивить, зараз подивить. Проходьте, проходьте, корованечку, проходьте. Проходьте. Потім хай тастуються, тільки зародились. О, Угрилася бідненька, та наша коровайниця, главна. проходьте. Капало, капало, коровай накапало. Ну, щоб трошки, Вовремя витирай. щоб трошки вас підбадьорити, сили вернути ваші такі, які потратили. А ти думаєш, ми не переживаємо? Переживаємо, щоб удався. Коровай, щоб удався. Переживаємо. Удасться, удасться. О, такі гарні кордувальнички, щоб вони аби як зробили, не може бути. Ну, і я вже з вами Ой, трохи. може, ти там таке, о, Може, ти яка припаяна пані, чи деяка треба. Ну, хай Господь пошле в вашу хату всього самого найліпшого, щоб діти вас не забували, всігда вас навіщали. Ну і щоб Господь дав, щоб у вас було чим їх пригласити, та щоб ще й кишені дати. Дай Бог, дай Бог. Ну, дай Боже, молодим долю добру. Частуйтеся, частуйтеся. Смачно маловато, можна було більше. Маловато. А ти не Нова нам всі. А що такий багатий? Ти багатий. Ну, то ми ще тобі поспіваємо, хазяїн за це, що ти за нас так участвував. Ну, это я ж вас не виганяю, що такому, що довго так буде. До понедільника. Ще ми господині. Я на понеділок. Ну, так, поспокоти до суботи. Бачиш, сховалася, не хоче. Ну, не хоче. То, это вона там кубасу ріже. Що за Місяць, Що за ясний, то де світить, то де ні. Що за хлопець непонятний, вечір прийде, а два ні. Що за хлопець непонятний, вечір прийде, а два ні. Знаєш що, чоловіче, дай ще покрошки. І я бачу, що щось. Нема. Що за пісня, дідьо? Щось долегує, долегує. Не хватає главного. А, помоцнуєте? Так, главного. Ото коровайнички. Зараз мокро повеселіше є. Ну, побачимо, побачимо, а то щось так журботно ви вже. О, зараз же. Ну, дай Боже, щоб і ще нас хто-небудь позвав коровая месити. А є ж, а є ж. Это ж благое діло. Ріко дорогу буває, господинка. Ой, господиня. А що ж ти тут? Частуєш, коровай? А є ж, а є ж. А я бачу, і ти тут криху собі А наливаєш. я. А як будеш далі? Як ми будемо весілля правити? А так і буде. Ну, такого, то такого, може, як-небудь і справимося. здорові, не Ми свої. підемо на На здоров'я! Дай Боже, Дай Боже! Щастя. Я ж уже коровая спекла, куди ви тут вже сиділи? О, Ось і таке. А ми не побачили, що ми так хутко время Ну, пролетіло. поспівайте ще ж, щоб знали, що в нас в селі весілля. А може хто і не відає? Десь увечері. Позненько, Хлопець дівку проважав, відміряє її потихеньку, щось на ушко прошептав. Відміряє її потихеньку, щось на ушко прошептав. Дівчино, горько, ой, до другої башляма. Що я твою діденьку, ой, до другої башляма. Хватить. Ой, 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 ой. Ой, файно, файно, файно. Ну, ще на, послухай, о, о, Бо ж кажуть, що й самі кущі хати три рази. Три рази, три рази. А в нас не А саме ми не кушає. вказуємо. Ну, то тільки хазяїнську хай, а так файно добре. Яка надо вісна, бо щось мені вже стало. Давай Дімо, хоч і дотикаймо, бо вже Чекаємо, вже ми так спотикаємося. На головень давайте. стоя. Стоя. Все. Дай Боже всього доброго. Щоб весілля началось хорошо і кончилось хорошо. Щоб загати державу, то весілля дождати. О, було б добре нам. Ну, все, добре. Ой, спасибо. Зараз підемо село збудоражити, що ж весілля вже началось. Спасибо вам, що люди прийшли до коровая для нашої Ганочки замісили. Ой, пойду я понад лугом, ну да, я буду я, там не люди, Благословити? Да. Першим разом Божим розказом просимо Господа Бога, батька, матера, гостей званих, сусід проханих, веліти благословіти нашій молодеї коровая убрати. Хай їх благословить. Другим разом Божим розказом просимо Господа Бога, батька, матера, гостей званих, сусід проханих, веліти благословіти нашій молодеї коровая обрати. Хай їх благословить. Третім разом Божим розказом просимо Господа Бога, батька, матера, гостей званих, сусід проханих, веліти благословіти нашій молодеї коровая обрати. Хай їх благословить. Ну що, давайте. Убирайте, дівчата. Але кажуть так, хто ж перший уткне, то і замуж піде. Ну то зараз й побачимо, хто з нас перший замуж піде. Хто ж хоче хоч і замуж? Глядіте, побачимо, хто Ну, хоче. давай. За Ганночкою нашою. Раз, два, три. Ой, Яна перша. Ой, замуж хоче, хоче. Ой, ну давайте. Та що ж, бараночки повісьте? Зараз повішаємо бараночки, треба обов'язково нам. Хороший коровай був. Ну. Скоріше, чим і Іванка. Правда, Ганночка? Так, Дівчата. треба сильніше. Щоб Ну, потім наша в селі не молода казали, що у хороша. нас був аби який коровай, правда ж? Правда, Ну, правда, правда. Коровайночки добре ж? Добре. Постаралися. Добре. Замісили коровая. Так, ну, давайте. То може, дівчата, ще й пісню якусь заспіваєте? Давайте допоможемо. Співаємо. Заспіваємо. Ой, удався наш коровай, удався, ой, удався, наш коровай, удався, удали є, коровайночки вбирали, удали є, коровайночки вбирали, не вдали є. Ганунька, не переживай. Дасть Бог, усе буде добренько, будуть добренькі наші свати, і буде добренько наші Ганочки у їх. Не обідять її. Воно хоч так і було. Зараз треба буде Ганочку дівчата прийдуть, де треба буде звати. Так же ж, Треба так же ж. Ганочку позвати. Треба. То сходи Іду, за нею, іду, Микола, іду, сходи. іду. А я теж треба ще пришикувати тут. Ганночка, Ганночка. Що вже мо час прийшов брати. Уже твій час прийшов вбиратися. Зараз дівчата Прийшов твій час Убирати убиратися. будуть тебе. Та будемо ж до шлюбу рихтувати. Сядай, писав. Треба ж не шикувати, бо все ж було. А потім що ж люди скажуть? До ладу, щоб І того не було, і того не було. Скажуть, що бідне. Добрий день вам! Добрий день, добрий день. Добрий день. Ми прийшли до вас вашу Ганочку вбирати до шлюбу відправляти. Проходьте, дівчата, і Йдемо, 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 проходьте, йдемо, гості дорогі. Проходьте, проходьте, не стійте у дверах, проходьте, проходьте. Добрий день, свати. Добрий день, вам, добрий день. Проходьте. Ой, гуляла Ганочка гуляла, та й косою росою махала. Чи не залетіла до вас наша зозуленька вчора? Бо люди казали, десь летіла, летіла до мети хати і сіла. Ох, просимо вас, гостики, у нашу хату, тому родньою будемо. Отдам вам не овечку, не ягня, а своє рідне дитя, свою доньку, свою ласку, свою краску. Зустрічаємо наші гостоньки. Їхали ми дорогами, та їхали ми лише широкими. Та заїхали в хату, та я бачу, що в хату богату. Погано, Славко, ти побач, ночей не спали, ткали, вишивали, побач, яке хороство у нас тут. Я бачу, а ви думаєте, що у нас Іван погультає? Рано встає, пізно ложиться. Кури, свини, гандики, телята. Все, вся скотина в його догледіна. І до косовиці печі, ну і я не відстаю. Так він ж мене чапко, а то парубка нас, нашу Ганночку для чого? Для роботи мусить бере. Як перещита, що в його там ціла ферма. Не, свату. Справиться він сам з усім. Ну, Ну без побачимо. Ганночки ніяк. Ну, А ми побачимо. свою молодую сховали. Наша ж Ганночка хороша. Дай на свату за її великі гроші. А я думав, так от дасте. Ні, чого ж її не так подала? А чи ж ви думаєте, що у нас грошей нема? Іванко, Зараз побачимо. Зараз побачимо. Зараз побачимо, які у нас свати. Може, і сіна накосили, і житечко вродило, і грошей в нас. Хватає, жіночки, хватає. Ой, да всі ж є. Считайте, считайте. Зараз посчитаємо. Раз, три. Не щитайте, жіночки, всіх не перещитаєте. О, видно, що багатий зять. Ну що, даємо Ганночку? Ей, щоб вообще не думали, дати вам іще повники синів на землі. О, гроші заробили. Вже віддаємо. Ні, зараз нехай найде. Як найде, то тоді возьме. Нехай пошукає. Ну що, Іван, шукай свою Ганночку. Встречаем наши гостоньки, голубь, встречаем наши гостоньки, гостими хлібами. Гостими хлібами, гостими хлібами, солодкими медами. З Богом гостоньки, з Богом, з Богом гостоньки, з Богом, з Божим благословенням. Ой, сваточки дорогі, наша Ганночка не спала, ночі ткала, шила, вишивала. Подивітесь, яких ручників наткала. Треба ж сватів перев'язати. Давай, свату. Ой, ще прийде родонько, ще прийде, стелити дороженько, стелити. А щоб гостей добре знати, треба їм квіточки почіпляти. Ой, молоді, молодому, дай до Божого й дому. Дай до Божого дому, ой, дай до Божого дому, дай Бог щастя Гости наші дорогі, святочки золоті. Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хлеб наш насущный дай нам днесь и остави долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство и сила, и слава во веки веков. Аминь. С Богом, детки, счастливый путь. Дай Боже, у добрий час почати, у злих помовчати, родний батько і мати, станьте на постати, дайте благословення своєму дитяти, хрестітеся, молітеся Богу, благословіте своїх дітей дальню дорогу, аж Господу Богу на шлюбу стати, венця узявши відквітувати, дітей годувати, добро наживати, у доброму здоров'ї, у веселому житті, людям на потіху, собі на спожиток, Господу Богу на хвалу. Боже годи, жито роди, пару дітей благослови, щоб були багаті, не були пихати, щоб шанували Бога на небі, людей на землі, свою молодость і нашу старость. З Богом вас, дітоньки, з Богом. Ой, як ішла Ганночка, добренька, насипнула золото з рукавця. А за нею й матронька ступає, да й дрібне золото збирає. Не збирай, мамонько, не збери, одно свої сльозоньки дай пролє. Дай благослови мати, ой, дай благослови мати, да свого дитяти. Да своєму дитяти, ой, да своєму дитяти, дай дорожку вміщати. Дай дороженьку щасну, ой, дай дороженьку щасну, дай понівоньку красну. А тепер же Дорогі діти, благословляємо вас щастям, долею, довгим віком. Кобули здорові, як зима, веселі, як весна, тихі, як літо, і богаті, як гуси. Щоб родилось вас і плодилось. А тепер же треба наше весілля житом обсипати, щоб наші діти були багаті, жизнь їх була добра, і діти родилися щасливими. Батько і мати, обсипайте. Ой, як ішла Ганночка до кінця, да й сипнула золото з рукавця. А за нею й мамонька ступає, да й дрібне золото збирає. Найняв музику, вельми файно. Ой, гостики дорогенькі. Проходьте, проходьте. Ми вас заждалися. А то ми вже думали без музики, але знаю, що Перш чим музики весілля файні. почати, треба, коб батько з матер'ю загуляли. Треба, треба, але ж ви теж пісню заспіваєте. Заспіваємо. Заспівайте. Горічику й на залінчику розстилається зілля. Горічику на залінчику розстилається зілля. А у ганочки молоденькії начинає весілля. А у А що ж тут музика не грає? А ну, музиканти, грайте, щоб чули, що весілля у нас сьогодні. Ще й сонечко не зайшло моє. у вас всегда. Желаем счастья вам, здоровья и плодотворного труда. А я кладу вам гроші, щоб були діти хороші. І писали, і читали, і у космоси летали. І ще кладу доляри, щоб весь вік були ви у пари. Просимо гостей званих до подарунку, просимо, просимо. Желаю вам, молоденькі, щастя, долі, здоров'я, як у зеленого дуба, щоб жили ви та любо, щоб один одного вважали, один одному вступали і щоб батьків своїх не забували. Кладу вам гроші, щоб купили воза, бо було чотири сина і всі председателі колхоза. А ще дару вам пчоли і лісу. Як зловлю, принесу. Ой. Ой, ой, Що це? это в мою сторону, ой. Гірка. Гірка. Не смачно. Гірка! Гірка. Гірка. Гірка! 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 Ой, горілочка смачна, не перепивака, а хто її вип'є, то поставить рак. Отак, о, о. І щоб ви це друг друга любили і уважали, і внуку достали, і правнуку, і всі поженили. І щоб були всі здорові. Батько і мати, і щоб ви їм завжди прийшли допомагати. Дай Боже всього вам найбільшого. Ну да, я сказала, але ж ну, А чого? я стара, я вже стісняюся сказати. Ну, то скажи ти молодим, вони стіснятись не будуть. Ну, принесу молодому. Що? А, Ну, будьте здорові. Ой, смачна, смачно? смачна, але щось горчить. Знов горчить. Може, треба Горчить, промочити. посолодити? Ну, звісно. Посолодіте, дітки, посолодіте. Посолодіте, ну що вам шкода сахару посипали? Ай, То яка вона у вас? гірка. Гірка! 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 Водка! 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 Кладу вам, дітки, коліно, щоб молодий молодую поцілував коліно. Дарую вам гроші на чотири канті. Було три сина і всі музиканти. Щоб були багаті на хліб, на гроші, на дітки хороші. Саме головне, саме головне. Щось наші жіночки не договорили. Поздравляю вас. Желаю, щоб ви не жили, не тужили, щоб вам жили всі служили, а найдовша ваша жила, щоб найдовші вам служила. А молодеї желаю, щоб ходила по дворі і гонила кури, і казала, щоб для мене чоловік та меї натури, щоб не пив, не курив, табаку не нюхав, других баб не любив, одну мене слухав. Ото тоді буде добре. Солодка. Ох, солодка. Солодка. Господи, яка. Ну, а я вам дарую рубля, щоб купили корабля. Удень катались, а вночі влюблялись. Вірка! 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 Ой, молодець. Поздравляю я наших молодих, як хочеш щастя і долі вам, щоб дорогу дай до боку, і каже, дурачок, де ж ну тут бочок. А що я хочу? Щоб молодий поцілував, щоб молодий тещу поцілував і при этом мамою назвав. Ну ти, Іван, дай гроші, дай ще кудись. А що всі? А мені кажуть, це не всі. Далеко не всі. Дару вам гроші, щоб були діти хороші, і дару ганучі, щоб були до кучі, і ще дару труси, як ти їх носи. А як будеш лежати спати, не забувай знімати. Хлопці, дівки! Що сидимо? Подходим, поздравляємо! Подходим, поздравляємо! От душі, от серця! Пожелайте вам. Танцювати танцювали? Хай ви Поздравляю молодых. Желаю, чтобы любили друг друга, уважали, ну и думали о детях. Да, конечно. Прийміть, а надайте за Горькая! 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 Горько! Горько! Подсластилась, подсластилась. Ах, вижу, у нас еще два парня добрые такие. Проходите, хлопцы, проходите. Это свои. Я просто их приглашаю. Дарю вам гроші, щоб були діти хороші. Желаю паре молодой дожить до свадьбы золотой. Горькая водка. Горько. Желаю вам, что у вас будут есть как дети хорошие, и они будут как умные, но сначала, чтобы как сын сначала. Тож хлопці з сусіднього села. Ну давай, сват, зв'язуй гроші. Давайте будемо зв'язувати і трамбувати сімейний бюджет. Свату, Що там? що ти не кричав, то на вулиці. А хто був на вулиці, той там остався на тій ж самій куриці. Держи, молоде, грошики. Прижми, подержи хай серця, под лівою рукою, поклади на подушку. А зараз сядай і трамбуй. А ти не готовий. А зараз давай. Да, мужику своєму тепер кладе за пазуху. Там спокійні. Кому молодому чи гроші? Нам з молодим. І з батьком. Підлаштуйтеся, чим багаті тим і раді. Зараз треба на молодую вже відправляти. А молодому. Частуйтеся, не частуйтеся. Музиканти грайте, бо ми хочемо більше наші гості. Не їсти, не пити. Частуйтеся, частуйтеся. Сваты дорогие, сваты золотые, напилися, наїлися, нагулялися і натанцювалися. Прийшов час і пацах відправити. Дивіться, який в нас пацах, великий да багатий, великі гроші стоїть. Так що, сваточки, розщепляйте свої кошельочки, да доставайте не мідяки, а доставайте золоті п'ятаки. Побачите, яка наша молодая, хорошая, да красивая, да стройная, да висока, як ялина, а червона, як калина. Ну що, мусово викупляти? А тут от них подушки? І перина є, все є. І Ти перина. спіши, дай гроші, а тоді будеш забирати. Ні, я дуже хитрий, я хочу найбільше Дай, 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 успієш, успієш. Дай, я тобі підскажу, де лічить. Ай, свату, скільки тобі розчитати? Битимо, воюватимо, битимо, воюватимо, ганочки не даватимо. Стою да ломакою, стою да ломакою, з чорною да собакою. Що ж ви там договорились, а? Ось ви мовчите. А от всі, паса, великий да багатий, подивіться, які побіжечки. Пишні, а перина ж гусіного пір'я зроблена, щоб нашій молодой на подушках м'яко спалося, а під периною солодко спалося. Ой, на що же нам гети, ой, на що же нам гети, да бери собі гети. Да купи собі мило, ой, да купи собі мило, да помий собі мило. Та як хватить? Ціла ж мене. Що то маловато? Не скупися! Ну там ще, ну ти ще. Не подобається, грошики не виганяються. Грошики як сліна, грошики як сліна, молодая, як і каліна. А чи подушки в самом деле, чи вони з пухові? Чи може які Чистий пух, Пристрочі усе, торчать. усе й пух. Саме лучше пух. Пушинка до пушинки. Дружок, ну що гроші? Гроші як слюна плюнув, та й нема. Ти доставай червонці. Побач, наша молодая, яка ж вона працьовіта. Вона ночей не досипала, до всього то вишивала, та ткала, та прала. А як не вниз, ти з пустим кошельом не приходила, а в полі їй нічого не пропадало. Правда, я дружок, наша молодая золото? Золото, плати нам золото. Бачиш, у нього ще гроші. Червонко, ще жмені. Бачиш, який у нас пасах великий же там. Руки не то. Добре. Що? Забирай! Забирай! Як будеш кидати, то знайдеш там і пів-літра. Боня! Тільки для мене! Ні, не все. Як будеш хитрий, пошукай їх півлітра. Та не втикай. І хліба окрайчик, купив синок Миколайчик. Ой, так нам Чули? А это, чтоб Ганночки не збитковали, чтоб ее шановали, поважали, рано не будили, бо дело молодые, спать молодые любят, поспать, дружить. Поэтому и чтоб и работаю не загоняли. З такою постелью не до роботи їм буде. Спасибо вам, сваточки! А тепер прошу встати. Що буду казати? В этой хаті є батько і мати. Гості зазвані, сусіди запрошані. Благословіте молодих у дорогу виїхати. Другим разом. Третім разом. Спасибо за благословення. Музикантики грайте. Ой, поході, мой Ой, походи, мой походи, хто ж тебе шанувати буде? Хто ж тебе шанувати буде? Хто ж тебе шанувати буде? Що суботи шарувати буде? Є сестра меншая, в мене є сестра меншая, вона його шанувати буде. Вона його шанувати буде, вона тебе шанувати буде, що суботи шанувати буде. Зятю наш дорогий, ми тобі такий наказ даємо. Береш ти нашу Ганночку, каб ти ж її не збиткувався, каб шанував її, каб же не давав нікому збиткуватися, ні старому, ні малому, і самому молодому. Да не біж ти її дубцем, да карай ти її словцем. Бо дубцем будеш бити, будеш боліти, а словцем вона ж тебе буде розуміти. Да не карай же ти її в хаті, коб не чула ж твоя мати, да карай ти її в коморі, да при тихой розмові. Счастья вам, наши дорогие, любови. Живите дружно, деток годуйте, лихо не майте, ну и про нас же не забывайте.